Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta bay papia cu Iva Martina. Señora Iva Martina ta di Fundacion Handicap Auditivo, HAG. Na september tin nan ta nan ta recorda tur e personanan cu tin un desabilidad auditivo, pero mi ta kere cu ta na september so nos tin cu recorda nan pasobra e Fundacion HAG ta haciendo hopi pa e personanan aki, envolvi nan so nan tambe ta conta den nos comunidad. Señora Iva bon bini. Danki pa e invitacion Valeska. Si, mi ta contento di por papia cu señora Iva riba e e Fundacion HAG pasobra hopi bia bo tin Fundashonnan, instansianan ku ta hasiendo kosnan asina di balor den nos komunidat i bo no ta tende hopi di nan i bo mes nan mester sali dilanti pa e hendenan sa ku bosan tei anto pa nan haña sosten. Sí. Sí. Por tanto señora Aifa por konta mi di Fundashon Hag ki bosan ta para p'e? Sí. Nos ta para pa guia i duna sosten na tur persona ku tin un pèrdida di oudishon. Nos ta kuminsá fe di esunnan ku kita skol Mirna Dovale, ku ta e skol pa muchanan ku problema di oudishon, anto i naturalmente tur hende riba Kòrsou ku tin un pèrdida di oudishon. Mi tin ku bisa ku nos ta tin un par di aña ku nos tabata riba non-aktief, na mi pone asina, dor di trabounan ku mi tabata desplegá ku mi no por a kombiná e mi tabata kabes di skol anto ku e trabou di presidente di un fundashon. Anto, pero awor ke mi ta ku penshun, dus awor ke mi ta Tin tur tempu, tin tur tempu. Ta funda riba dje pa nos por lanta kabes trobe i sigui sostené e personanan aki pasobra tin hopi kos ta pasando ku nan mester di sosten di nos i di komunidat. Sí, so bo no ta tende hopi di nan, prome ku mi bai den e parti ei, señora Aifa tabata kabes di skol di no Mirna Dovale? Sí, Sí, di Mirna Dovale, ku mi di bo a biba e kos, bo a biba hopi serka di e personanan ku e problema auditivo. Sí, paso ora mi a kaba p'eya, mi no tabata keda traha na skol básiko, mi keda bai den skol spesial, anto e momento ei mi haña un subrino, Nos promé sobrino anto e tambe ta tin problema di audicion. Esei ora mi a bai den e direccion ei, ma bai studia e ora ei pa maestra di niños sordos na Venezuela tres aña. Anto ora mi a bin bek mi a bai traha. E tempu ei tabata na school voor doven en slechthorenden. No mi a keda tras tur tempu einan te dos aña pasa. Te dos aña pasa? No, da mi bisa 2021 baba no. Bajo pensioen. Ku doló den bo kurason. Bo sa e momento ei ku mi ta tin ku ba mi ta ta konsiente ku ya mi a yega edat di baku penshun. Anto mi tabata kere sigur mi ta kere ku mester a bini tòg un aire nobo den Kurai Skol paso banda di e muchanan ku tin problema di oudishon nan mi bisa Danki Dios e kandidat a baha hopi ku un momento dado a tuma muchanan ku tin problema di komunikashon, dus un taalontwikkelingsstoornis. Anto e esei tabata e grupo grandi ku bo ta tin ku pone atenshon na ne. Dus mi tabata e momento e nos a kuminsá kuné pero Un momento dado bo mes ta sinti ku no, bo tin ku duna e batuta over na hendenan mas yòn, mas dinámiko, ya, pa progreso di e enseñansa, di e tipo di enseñansa i di e muchanan. Korekto. Awor señora Aiva, e e situashon, e e kantidat di personanan ku e problema ouditivo e ta grandi na Kòrsou? E no ta de grandi, e komunidat ta hopi chikitu, manera mi a bisa esuna na skol. Ta segun mi awor ke nan tin mene un dies dje su mucha. Anto pafó si nos tin e adultonan, aunke hopi bia esun tin hopi adulto ku ta bai biba Hulanda, nan mes ta bisa bo nan pa mihó, pero ya ora nan yega Hulanda nan tin e papiamentu, anto nan tin ku bai siña e hulandes, so maske nan por komuniká ku seña, pero e seña ku nan a siña aki na Kòrsou, ora nan ta na skol, no ta tur ta, kon bisa, ta pesa pa e komunikashon bai manera mester ta. Pues ora nan hopi bia nan ta bai Hulanda pa un mihó, mi ta bisa semper mihó nan bai ora nan ta chikitu, ya ora nan ta drenta den e sistema un be. Ora nan bai komo grandi bo ta mira ku tòg nan ta bin kai. Bo sabi muchanan ku akinan tabata funshoná ku inteligensia normal, pasobra nan tin nan inteligensia normal, pero tòg nan ta bai kai einan den un nivel mas abou ku nan lo por funshoná. Ok, ok. Pero nan ta e personanan ki aki na Kòrsou, manera bo señora Aifa ta bisa mi ya nan por funshoná normal, nan por funshoná normal, pero nos a aseptá nan tambe den komunidat? Antes e akseptashon ta ta mas tantu. Mi tin ku bisa lamentablemente nos komunidat mes ta a bai un tiki atras pa loke ta trata akseptashon di personanan ku desabilidat. I e desabilidat ouditivo ta unu ku bo no ta mira. E si bo no mira e persona su aparato di oido, bo no sa ke persona, bo no sa. Òf ta te ora e kuminsá komuniká ku bo, anto ora bo ta ripará ku hey, e persona aki ta papia straño, òf si e no, si e ta surdu mes, e persona aki no ta papia, ya, òf e ta bisa bo fe delanta ami ta surdu. Anto te ainda nos ta ripará ku e momento ei tin e barera di komunikashon. Su komunikashon ta e parti mas importante di e ser humano, di kual manera ke ta. Anto esei ta yamber pasobra antes nos por a haña, por ehèmpel, trabou, nos a buska trabou pa nan. Esei ta ta bai hopi mas fásil. Pero awendia bo tin ku kana hopi, bo tin ku papia hopi pa konvensé e hendenan ku e persona aki ke traha i e por traha. Nos ke nos ta bai kuminsá ku un siklo di buska trabou. Nos ta bezig ta planeando algun kos pa nos por kuminsá otro aña ku e siklo ei. Kaminda nos ta bai pone mas atenshon na e ki tipo di trabou e personanan ki por tin, guia nan tambe. Pasobra bo tambe mester tin e abilidat di trabou, nan nos yama asina. Anto pa nos por wak si nan por drenta den. So tin hopi ta traha pero tin hopi ta ta na kas ke traha pero no ta haña e oportunidat. Tòg ta straño no ku ántes e tabata hopi mas fásil, nan tabata mas aseptabel, nan ta aseptá nan mas fásil den komunidat ku awor aki. Pasobra bo ta bisa ya kos ta desaroyá, mundu ta desaroyá, tur kos ta bira moderno i e aseptashon lo mester Mas bien awor aki mas mihó ku den pasado. Osea nos tabata antes na skol nos tabata guia nan duna nan nos ta nan ta keda skol te haña estasje periodo serka nos na skol. Anto eri bo ta tin hopi komunikashon ku e trabounan e funshonnan di trabou. Pero despues bo ta ripará ku dor ku a bini Hopi mas tantu studiante di VSBO nivelnan, e nivelnan ei, ku nan tambe ta buska stasje. Fe promé aña, ya kaba nan snoezel stasje ku noem maar op, ya. Anto ora e ta bira, e merkado ta bira mas chikí. I un momento dado e tabata asina ku Hendenan tabata ke produktividat dirèkt, no? Dus nan no ta tin pasenshi mas. Pa invertí. Pa invertí den e hende. Pa yuda e hende, sí. Ya, nan ta ta invertí den nan produktividat. Anto e mentalidat ei, lamentablemente, e ta ta hopi visibel aki na nan. No jammer. Ta jammer. Un lástima. Un lástima. Bo señora Aiva, por ta bo por splika mi, konta mi algu kiko mas e fundashon ta hasi ku e personanan ku e desabilidat ouditivo? Bo, nos ta organisa charla pa nan, anto nos ta hasi ekskurshonnan, siña nan konosé Kòrsou, budgetering tambe nos ta hasi. Tambe nos ta bai dia, tambe pone así aki, dia 23 di sèptèmber último ei nos tabata tin un seminario kaminda nos a invitá e personanan mes ku tin e pèrdida di oido pa nan konta nan kiko nan ke. Pasobra bo por sinta na mesa ku bo bestuur i pensa mil i un kos, pero ta nan mester karg'el. Anto RFGC nos a hasi un análisis di loke a sali na kla, anto nos a mira ku komunikashon ta ta e parti ku nan ta hasi di falta di dje, dus pa komunidat sa kon di ku komuniká ku nan, ta tin e parti di e aparato di oido, e finansiamentu, e kon nan ta yega. e metanan, kon ta bisa, e maatregelennan ku tin, Medidanan. Medidanan ku tin pa nan yega na nan aparato. Ta tin e parti sosial kaminda nan ta ta haña ku tin poko involukrashon di otro personanan huntu ku nan i e parti di trabou. Dus riba e kuater áreanan ei nos ta bezig awor aki ta trahando e proyektonan pa otro aña ku nos por kuminsá ku nan pa asina amplia e konosimentu di nos komunidat i di nan mes tambe, pasobra mester bini hopi parti di charla ku esei nan pa pa nan mes tambe. Anto asina purba di yuda nan mas tantu ku ta posibel. I ora nos ta papia, señora Aiva, di e pèrdida di oido, nos ta papia di e personanan ku a pèrdè oido, nan a nase ta tende i despues a pèrdè oido òf e personanan ku a nase ku no por tende? Nos ta papia di tur. Tur dos. Si. Pero kua kua ta mas tantu? Esunnan ku Nan awor aki nos por bisa ku esunnan ku loke nos yama slechthorend, dus ku nan tin un pèrdida leve ta mas grandi. Esaki ta bini dor di ku òf nan haña un aksidente òf dor di un malesa na sierto edat, dor di zonido duru e kandidat ei ta bira grandi. Dus i nan tambe mester di yudansa, so maske nan ta bisti nan aparato, pero tòg bo ta ripará ku nan mester di e sosten di un hende pa ora nan ta bai hasi algu, ya. Nan ta komuniká oralmente bon bon ku bo, pero e komprenshon ta laga di deseá un momento dado. I dus dor esei e persona ku ta papia ku nan mester sa kon mi tin ku papia ku nan, kon mi tin ku komuniká ku nan pa nan por komprondé lokual bo ta bisa. Ke men nos tin ku bai traha hopi tambe riba e parti di konsientisashon di nos hendenan. Si. Dus esei nos ta bezig ta purbando di pone algun programa na televishon pa traha no solamente riba, por ehempel, so hende ta kere ora bo hasi un programa di televishon pa hendenan surdu ta e handalfabet ke seña nan bo ta e siña nan. No, nos ke amplia e parti ei ku aparte di siña nan e handalfabet ku e señanan pa nos hasi tambe e konsientisashon kon mi tin ku komuniká ku un persona asina aki. Ki mi tin ku tene kuenta kuné. So tin par di punto ku bo tin ku tene kuenta kuné. E komunikashon di e hand hand alfabet e ta un kos universal, no? No. No, tòg nit? No. E meskos ku tur idioma, e E tambe tin tin su. E tin su variashonnan den diferente idioma, meskos ku e señanan tambe. Antes nos tabata hasi aki na Kòrsou seña di Merka, American Sign Language. Na aña 1996 nee mas o menos nos a pasa over Europees na hulandes. Aha, es un europeo, si. Si, dus e hulandes. E hulandes, E no es un hulandes, europeo, es un hulandes. Hulandes. Ok. Entonces e ta tin di haber ku tabata a traha un metodo di lesa pa surdu, anto nos a adapt'el na papiamentu, entonces nos mester a pasa over na esena di hulandes. Dus aki na Kòrsou nos tin un grupo ku ta komuniká ku e American Sign Language, nos tin un grupo ku ta hasi e hulandes, nos tin un grupo ku ta hasi tur dos huntu. Dus ora bo ta komuniká bo mester sa di unda e persona ki, ki edat e tin, den kua range den e ta e kai. Sí, sí. Señora Aiva ta sinti nesesidat pa tin mas organisashon, asta skol ku por dediká mas atenshon na personanan ku e desabilidat ouditivo? Ami no ta kere den diversifidat di di organisashonnan. Nos ta un pais chikitu, e kantidat di persona ku pèrdida di oido no ta grandi. Dus si kada kada organisashon bai hasi algu, bo no ta mester bin ku e e forsanan huntu, anto ora bo ta logra algu den bo komunidat. Ya, dus mi ta kere Huntu, den union. Den union pa Pa e nos logra. e grupo ku bo ta para p'e. Korekto. I dor esei ora nos ta traha hopi ku skol, ya ora bo sa e muchanan ei ku ta na skol, pasobra despues ora nan bira grandi nan ta bin serka bo. Ya, nan tambe ta haña e atenshon ku nan mester. Ya, i mi ta si mi ta mi sa ku na skol tambe nan ta pone atenshon na e grupo ei pa nan por krese tambe komo personanan ku ta konsiente di nan pèrdida di oido i kon nan tin ku anda tambe den nan komunidat di alumno di skol. Korekto. Anto ora nan bira adolesente ora di mes ora nos ta tuma over anto abo ta nos ta guia esei e ora ei. Si. Awor Fundashon Haagmens ta haña sufisiente yudansa? Bosan ta haña supsidio? Bosan ta haña un ke otro yudansa? Nunka nos no a haña supsidio. Un momento dado nos a huntu ku e kongregatie di Sùrnan di Roosendaal nos a nos a kuminsá ku un internat pa surdu. Pasobra tabata tin un nesesidat di alumnonan ku ta tene na kas tabata malu, anto dor di problemanan sosial nos a tin algun alumno di Boneiru ku tabata biba kinanan. Anto nos a lanta ku e internat pa surdu. Pero na 98, nos a lant'el na 91, nos a kuminsá kuné na Banda Bou, despues nos a bai Brakapoti. Na 98 ora, no, eigenlijk promé ke esei, 96, 97 ku gobièrnu a disidí ku di e tempu ei a disidí ku mester kòrta den internatnan. Nos internat ta tin dies alumno. Pero nos personal tabata hopi grandi pasobra pa kada alumno bo mester di dos pa tres guia. Anto e gastunan tabata hopi haltu pa un internat chikitu. Dus nos tabata un di e promenan ku mester a sera porta. Dus einan ora nos ta tin internat nos ta tin e supsidio di gobièrnu. Pero komo fundashon mes nunka nos no a haña supsidio. E eigenlijk nunca nos tampoco no a pidi. No pidi. Eigenlijk riba e kuater puntonan pa nos hasi pa e aña ku ta bini. Sra. Ivy, mi ta gradisí bo ku bo a pone bo tempu disponibel pa kompartí ku nos kiko Fundashon Hag ta para p'e, kiko bosan ta hasi. Mi ta deseá bosan éksito ku e trabounan i konta ku nos. Nos ei semper pa duna sosten den e kuadro aki. I na nos hende na kas, danki pa sigui otro programa di Djasabra i te otro siman.